Hmun kip ih ummi duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, Chin Today hmin in nan kutnem ka lo kai hai. Tuihni hi April ni 24 tlawngkai ni nga zan a si ih, tuizan ih thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu, Rih sizung ah mina veh ding ih bike an hire mi pa in an bike a tlanpit. Natmo peng ah taksa tlamtling lo unau hnih telin tualsung minung pali cu ralhrang pawl in an that. Ralhrang in media pathum pawl laisin a phihsak. Mizoram ah phun 10 result a suak ih kan Lainu in hmaksang bik a ngah. Iran kap sal dingin kan man cia ko nain US pawl ih an kan ngai, ti pawl tla an si. Thuthang kan phuan dingmi ah kan lut hrih ding. Rih sizung ah mina veh ding ih bike an hire mi pa in an bike a tlanpit. Kan dung naite April ni 17 ni ah Rih sizung ih mina veh dingin bike mawngtu an hire ih cuih an hire mi pa in Leilet khua an thlen ah bike cu a tlanpi. Bike tlanpittu pa hi nidang khalah mi bike ru in mi a bum ṭheu, tiah Lai media hrekkhat pawl in an tarlang. Mi a bum lai theitu hrekkhat pawl ih rel dan ahcun, keimah cu CNA ralbawi ka si, tiin a bum hai. Curuangah hmun kip ih a ummi Chin mi zaten kan ralrin ṭul, tiah ralrinnak a pe hai. Rukru pa ih bike ruk dan cu kei in dung ihsin ka lo khorh ding, tiah bike dang ih dung neta bik ah a feh. Midang thawn an hlat awk deuh tikah bike cu a tlanpi cih. Cutin tuni tiang cu pa cu an hmu nawn lo. Bike a tlanpitmi hi Saya Mang Kung te bike a si ih, a hmutu nan um a si ahcun Facebook ah thu in than hram uh law, tiah dilnak an nei. An bike laisin card le an bike lem cu video sung ih kan hmuh vek hi a si. Thil ka theihthiam lomi pakhat ve cu, bike mawngtu ih an hire a si ahcun a dungah anmah an to lo maw si ding? Cuti a si lo len thil phurtu ding ih an hire tla si men thei. Cipciar ih thuthang ka theih lo ruangah cuti tiang lawngin kan duhtawk men ding. Rih damdawi inn ah damlo kan tur a bike khalh thiam an hire mi in an bike a tlanpui. Kan hnung April ni 17 ni ah khan Rih damdawi inn ah damlo kan turin bike khalh thiam an hire a, cu pa cun Leilet khua an thlen in bike cu a tlanpui hngal tiin an soi. Bike ruk hmang pa hian nidang ah pawh midang bum in bike a ru ziah tiin Lai media ṭhenkhat te chuan an tarlang. He pa chinchang hretu mi pakhat a soi dan chuan, kei hi CNA officer pakhat ka ni tiin mi a bum ziah tiin a soi. Chuvangin hmun hrang hrang a awm te tan kan ralrin thiam hle a ngai tiin a soi. A bike ruk dan cu damlo kan turin an kal a, Leilet khua an thlen hma in a hnung ta ber aṭang kei in ka run zui ang cheu a ti a, Leilet khua an thlen in bike cu a tlanpui hngal. Bike ruk hmang pa cu tun thleng a chinchang hriat a la ni lo. Bike neitu hi Sir Mang Kung a ni a, ka bike in hmuh palh hloh a nih chuan khawngaih takin Facebook ah min rawn hrilh ru tiin a dil ngawih ngawih a ni. A bike license card le a bike cu thlalak ah kan hmuh ang hian a ni. Natmo peng ah taksa tlamtling lo unau hnih telin tualsung minung pali cu ralhrang pawl in an that. April ni 10 ni ah khan Natmo peng ah ralhrang pawl cu an lut ih Kan U Kung khuami Ku Ye Min cu an kaih hnuah an that. Cuti mi an thah cu duhtawk loin inn 18 rori khal meisa thawn an urkang ṭheh. Cuih hnu April ni 21 ah ralhrang pawl in ralrelnak pehzul in an tuah ih Chauhtawng khua ih phungki tlawng inn cu drone thawn bom an thlak ruangah tualsung mi U Mawng Ngiu nunnak a liam ih phungki pakhat khal a ke a bul ih a dang khal hriamhma a ngah culci. Cuih hnuah ralhrang pawl cun Kaikan khua cu a voihnihnak an luhcilh sal ih khualuhnak kiang ih um taksa tlamtling lo Ku Han Min kum 40 le Ku Win Min kum 38 cu meithal thawn an kah thah hnuah meisa thawn an urkang hai tiin Natmo peng ih mipi ralkap pawl cun tarlangnak an nei. Natmo District ah mi ang lo unau hnih telin tualchung mi pali cu sual sipai ho in an that. Kan hnung April ni 10 ni ah khan Natmo District ah Kan U Kung khuami Ku Ye Min cu man in an that a, cu chauh duhtawk loin inn 18 pawh an hal kang zui. Cumi hnu April ni 21 ah pawh khan sual sipai ho in ralrelnak an siam sunzom a, Kawl Pathian sakhua biakinn ah drone in bom an thlak. He drone bom thlaknak vangin tualchungmi U Mong Ngiu nunnak a liam a, Kawl Pathian pakhat pawh a ke a bung. Cuan sual sipai ho cuan Kekan khua cu a voihnihnak an luhcilh leh a, an khuadai luh hnar a ummi anglo pahnih, Ku Han Min kum 40 le Ku Wen Min kum 38 pawh silai nen an kah hlum hnuah an ruang an hal kang zui tiin Natmauk District ah mipui sipai ho cuan tarlannak an nei. Ralhrang in media pathum pawl laisin a phihsak. Zalen zet ih cangvaitu Chin World le Khonungtum Media Group, Nowadays Media pawl cu ralhrang pawl in laisin kan phihsak tiah April ni 22 ah thuthang an than. Ralhrang kut hnuai Ministry of Information pawl ih thandan a si ih, April ni 9 ihsi thokin an hna pawl phihsak an si. Media neitu pawl hi Chin World in Salai Yan Lin Mang, Khonungtum Burmese in U Jemu Thang San le Nowadays in U Min Htet Aung ti pawl tla an si. Hi pawl hi cozah siannak ih thuthang thantu an si ih, ralhrang pawl in tu ahcun an laisin an phihsak thluh hai. Chin World, Khonungtum le Nowadays thuthang ngantu pawl hi rampi dan hrampi vekin thuthang an suah duh lo ih, rampi daihnak lam si loin ralawknak ding lam lawnglawng thuthang an suah ruangah an laisin kan phihsak a si tiin ralhrang pawl cun an hmai phiahfainak ding hrangah thuphan an rel. Sual sipai ho cuan Myanmar News lar ziak ṭhintu media pathum cu an laisin an off sak. Zalen taka news ziak ṭhintu Chin World, Khonungtum Media Group le Nowadays pathum te cu sual sipai ho cun an laisin kan off sak tiin April ni 22 ah official in lehkha an chuah. Sual sipai kut hnuai Ministry of Information a ziah dan ah cuan April ni 9 ni aṭangin an hnathawh cu bantir an ni. News neitu ho hi Chin World ah cuan Salai Yan Lin Mang, Khonungtum Media in U Jemu Thang San le Nowadays in U Min Htet Aung ti te an ni. Chin World, Khonungtum le Nowadays Media ho hi sorkar dan bawhchia in lehkha an ziak ṭhin a, cuvangin kan off sak tiin sual sipai ho cuan dawtmaw hlum an ziak. Mizoram ah phun 10 result a suak ih kan Lainu in hmak sang bik a ngah. Mizoram Board of School Education in High School Leaving Certificate sanibuai result an than ih exam pass mi zate lakah Lainu Rachel Biakṭhapar cu hmat sang bik a ngah. Chin ram Halkha ih um Pa San Uk le Nu Lallianmawi fanu Rachel Biakṭhapar cu Aizawl khuapi ramhlun North ih um Saint Joseph Higher Secondary School ah a kai ih exam an tuahmi mark komkhawm 500 lakah mark 480 a hmu thei. An subject ih hmat a hmuh dan cu hitin a si. English hmat 100 ah hmat 91, MIL Mizo subject ah hmat 100 ah 97 a hmu. Mathematics tinchia ahcun a hmat a sang lawlaw, hmat 100 man ah hmat 99 a hmu. Full mark hmat 100 a ngah zikte. Mirang ṭong ih science subject, Kawl ṭong kan vun sang a si len, taihpan bata, taihpan subject ti a si. Science subject ahcun hmat 100 ah hmat 98 a hmu. Social science, Kawl ṭong ahcun luhhmu ih taihpan, social science ahcun hmat 95 a ngah. A zate komkhawm in hmat 480 a ngah a si. Rachel Biakṭhapar hi hmat a ngah ṭhat tuk ruangah LSA Joint Headquarters in lungawipitnak an nei hai. Mizoram cozah hi mi lungawipit an thiam zet ih cozah lam khal in laksawng an pek a zum um zet. Iran kap sal ding kan man cia ko nain US pawl ih an kan ngai. Iran le US buainak hi a reh thei ngaingai lo ih Israel khal daiten an um thei nawn lo. An Defense Force Guard khal in amai social media ah Iran kap dingin kan man ringring tiin a ngan. Khamenei miphun le amah thawi pehpartu hmuahhmuah cu cimit ṭheh dingin America nih awkam lawng kan hngak a si tiin Israel ram cun a au dumdo. Israel in Iran hrangih thupi bikmi energy le electric an thupit zetmi pawl an siatter hnuah an cimit ṭheh dingih an timlamnak thu khal Israel cun a ausuahpit rero. An parah hin thin an cing ih lungawinak ding zianghman khal an nei thei hrih lo si hi. Tu hi do awknak a suah sal a si ahcun a hlan vek a si lo ding. Santhuanthu ih hngilh theih nawn lomi do awknak a si ding ih Iran ih an ram sungih a sian lo bikmi hmunram pawl cu kan siatsuahsak ṭheh ding, tiah Katz cun a rel. Tuizan ih thuthang kan phuan thei umsun cu hi hmuah in kan duhtawk hrih ding. A thawk ihsin a cem tiang in ngaisaknak parah kan lungawi. Pathian in rem a ti si len thaizan ah thuthang dang thawn kan tong aw leh sal ding. Nan zaten sun ṭha, mang ṭha le.